Jotono nulam sungguh channel lo, kai tomong norok ani channel lo subscribe khlaya kong kangka subscribe khlai ready, ang ketal job advertisement ta online information related videos sanam. Nga phadi tini kaisa ketal notification ai nai. O notification ang kangka GDS ni bukhakte Indian Post Office ni bukhakte reja khaw notification. O notification ang kangka norok video no paitha jorate nai tongdi kaham ka saimana ni bagai nga phadi official notification ai na. O notification kangkai je Indian Post GDS Gramin Dak Sebako je apply khlaijak rokni o jagao shortlisted ti khlaijak kaisini North East Circle o jagao North East Circle 1 ni bukhakte o je GDS ni bukhakte je Indian Post Official tlangna tongmani apo shortlisted ti khlaijak ka bangko jagao norok je shortlisted candidate rok norok ni documents verification ungnai abong kangkai 17 tarik July 2023 ni sekang norok jeo jagao office mention khlaijak tongmani aro thangi norok ni documents verification ma khlainai tai norok ni original documents tlangi ma thangnai tai logio kaini xerox khlai norok self attest rui ma tlangnai abong kangkai 17 tarik July 2023 ni sekang norok verification ma khlainai noni documents no engkau jagao tongo serial number division office tai post name tai post community registration number tongai norok ni tai norok percentage of mark tai document po jagao thangai verification khanai tai o jagao naidi page number 69 no kangkai sini Dharmanagar division sini Tripura angkai to Dharmanagar division tongo oro serial number tongo 2597 norok page number 69 no thangkai saimanai aro ni sini Dharmanagar division ni je candidate selected ngai rok ni list tongo ga norok nai di norok tomung ni apply khlaijak tongkhang ka norok select dangkha o jagao je jagao office bo mention khlaijak tongo norok bo office thangai norok ni documents no norok verify khlainai ne o jagao reject tongo sines tirok bo kobangma no tongo jagao norok nai di tomung no norok apply khlaikai hake oro kobangma tongo sini Dharmanagar division ni je oro norok nai di norok ni registration number simi si rejak tai community rejak tai norok bo post jagao mankha tai oro percentage of mark rejak tongo norok busuk percentage mane norok select kha tai oro je office rejak tongo je division rejak tongo norok a office je division office thangi norok ni documents ta verification ma khlainai kangkango PDF no to description no ri ruana norok download khlainai di tomung norok apply khlaijak ngi tongkhang kangkai tai ang official website no bori runai norok official website no bo thangi visit khlainai di oboto first list si ongkhor ko kangkai documents verification ngai abo je selected candidate dongkai 17 tarik ni sekang no borok ni je documents verification ma khlainai kangkai ango PDF no description no ri ruana norok thangai download khlai norok tomung na apply khlaijak kangkai to norok apply khlaijak norok select dang kha norok nai man norok ni bumung de tong kangkai ango PDF description no ri ruana norok thangai download khai nai di kangkai norok tak phana ni channel no subscribe khlaya ko kangkai subscribe khlai ready ango mahena ketal job advertisement video sanamo kangkai tinin bagam sunu situ jotono no